Huay the. Photo tu huay mai ne, original sa. Hello guys, welcome back. Sai hei ni mei na khang video khou luina phone the. Mei na ningai kanmei video tei luina zau ta khou. Sai tuang video hei ni ningaimei content sa azu nai the, kahou mei lui zau sw dei dei la pu tho. Zau lam guay na like, share, subscribe la pu tho. Lat sw kai na khe video hei mathang mathang swn ta guang sw khou. Raliangmei swna video hei raliang khou. Bon hiak, hawai kanmei bon hiak tei zau ta khou. Kanbaimei zian bammei tei, nang khang kaganv maan khang di the, nang rui ata zian mak sini. Ban hiak ni zau tang the, kuthi ni zau tang the, nang tana khang de tu e, rapui ri sam suiloumei akhang. Nang mang tang pari tei, thu hei ra bam da ri tho, mei rammei howlou i the, thu rammei ba pou cho ning pung the. Lumlou, lumlou, ba lalou bam riu. Lumlou, lumlou, sa pui la tiu. Zau tei hou bon mei tei ni, rammei tuang style khang sw ni. Hai, sai kani ma. Bon mei tei ni, hou guay mei hiu tuang de, move kani ta katuang move tat, ngat, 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 ngat ni. Robot khang, robot kumna kangat sui ni ngana ni, par ding nap, par ding nap, ding nap, ding nap ni. Bon mei tei hou guay de, spec ta he, create tuang he, effect ta he, lun cho he. Bon mei tei, zau tiu. Thang ta khou. Zu hum thang nang how bo. Khou ne tu how mi tei tha mang chau na kai zu kum do. Bam ti ke. Di nang ta ma di nang pu bam ti ke. Lui dang ka, lui dang. Karam nui sna zi o lui lui si ni, kamung hiu na dang kuan ni. Para khou. Nui mei ta ni lui lui si e ni. Mei na zau lam ra lui, mei lui, mei comments la po. Ziu khang sna zau zau wat la lam zo de he ni. Thang zau khou. Oh, na tan dai. Sorry, ai chumna kamei ta kiu pi tuang doi. You idiot, achai bung liang polou pune. Is. Hei thu kum style. Namba kai style. Polou khro polou sui la de na ni. Thau kum mei ni polou khro kum tano polou khro polou sui la mei nu e ni. Problem azu face mei ni nu e nu e ni. Face mei nu e tu ni. Comment khou. Ai ni kum slau ni khe rai dau tu mei ta ni slau nu e ni. Suang duang mei bam ra khata, wang at nang ram suan hei ki na kai ta ra tim ho, hei tabui style ha kai ra khata. Nang khou kham kai ra khan ni na ni la so kai la riu. Azu khou. Hei kum hang thu lung gay bam rui na. Nang zaeng si bam riu. Ai, asan mang wang na nung bun dai. Ani tan na bammei na alung ning khou kaganv kathuina khou nang talou na kumna bam bun dai da. Ni ha ta kan na ta, ta si ning tau, na ning tau bam la khe. Kumna ning tau mang ning cho. Kaganv kathuina khou, lungning khou kumna, mei thiu lou lou bin na lung bam bun di da. Nang ni ho ta ta kan na ta, ning tau bam la khe. Nang zaeng si mak riu, nang zaeng si mak riu. Nang khang rap khou gay mi phung mak pun de. Hei kumna nang khou aram khou pung sui na pung mak khou no. Asat mak khou na pun de. Kap re, kap re si, kap re. Kap re. Thar ta kum bam tana. Pung na nung pun de. As. Nang ni as, kum tuang cho as. Oh, nang zaeng si pun de. Ai, guang na nung pun de. Hui tuang cho. Hei, mangam bu bam de na. Kam phan chun thau da. A thu. Bila thau de na. As. Amei o, ui, heroine di na kanow kum ne ni zi ui. Kanow kai si ne, kanow bo bo ti ne he, kanow bo bo ti. Ko kamang in ru kanow bo ne ti ne, kamang in ru kanow ti mo, kanow bo bo ti ne he ma, kanow bo ba, et alam hi na kakip ne ko. Thai mangam bu om ne zi. Zip nga ta meng bam de hen zi kamei ni. Kamei ya bui. Khan kai di, khan kai ro, kro. As, kum ta khan, oi, boi man ta khan sa. Guan bot zian ta kan ni. Tamei kalung neng khou nai mei ta, lung neng khou tinggiu nai mei ta ni. Lung gay lang na khou, kapam bu ta sna, koi pui khang palou na su am tuang hina ni. How kum ni mei problem face mei nai khou nge ni. Problem face mei nai tha ni, drop down sa nu e ni. Oi the, kum mei tu mei thang khou tu, memes na zau kai khou, railing mei memes zau khou. Lungmei mei tuna nunc mu, mei hu mei ha thay makna, mbai bam tan e, mbai ni bam sini, titna kakapmei na bai la bo. Ai, hei, hei. Kakapmei na bai lau ni ngau ni, hei tu. Mei hu mei ho ni thay ma ni. As, masai dau set ma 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 the na ni. Ka moi na sla pu. Problem, big problem panim tuang na bam he ni. Masai dau set ma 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 the ni suam tana he ni. Ka moi na sla pu. Humble request e, thang da khou. Ziana mei kathui thong na bam mei tha tho. Ai tho ikum, akum an phang khang dai. Hei kum ni kana ni na ni zian ap tarap, zian ap tarap kan tu. Ai ho tu bi sw phang tu ni chuna se na ni ra liam lou tu ai kum anoi tu phang num tuang na ni ke. Na ni ra zian ap tarap, zian ap tarap kan he. Akhang ho me kana ni. Zia mo kho ni. An za kho. Underpant marup pheu hun ngam mak mei nang rui. Nau kanai keu ni ya. Underpant marup phau dai phau pung ya sai da tina kung mo sa phau dai phau pung noi ni. Ho ma ho ko kha nai tuang ni da. Mei marup sw mei pheu sa hun ngam mak mei nang rui. Nau kanai keu ni na ning riu ni. Pure doi mei chu bam nu e ni. Mathang lung kai nim tung duan khou. Pou but phung ma, pou but pou kum e phung ma sw nu e ni kum zan khana. Hei underpant marup ba hun ngam mit mak ge tu tuang noi tu nau kanai thu keu ni na ning riu na ni. Ang da ko. Lyric pa ni na thu ning mak mei ram mi lam thu study hard sw ding e. Lyric tu tu rik po zam kana ni na po khai hi patik lo mei na. Kung a kheu lung ka pai lum di. Mei ram mi lam o pui ta kum kan ni ta, pui ta kum kan ni ta, pui ta kum kan ni ta. Study hard sw ni. Gang ma ge tuang hi da ni. Ang da ko. Koi seng lang riu in tam zau yo. Oi ni tuang hamh e, nang niw tuang. Oi ni trap mi ta. Bu khat bu nai zian rap ni, tam rap tu kam tu ai mei de. Ti kum kanai thum zian la la nan tam khai na. Ai ka ta thum zian de. Ha, mei ta sw ri na ni. Mansei chaluan mak mak mei the na ni kum zian bu khat bu nai zian rap tam rap. Kap kha ni mei gen si ni. Ang da ko. Nang niw zau ba tat mei, sian sin mei tu na. Asi mei adu ada thay mak ge. Lungning nthan ni ta nung the. Apa mei pui khang kasiam nung nu e. So, zau zang mei, zau zang bo mei kum mei, sian sin mei, sian nung mei ta problem mei ta ni. Ki ta nung khou sw si mak nga. Lungning nthan na sw e ta, kapam pui khang swlou nu e ta ni. Thau kum mei chance ni apply swlou nu e ni. Kamik karing mei nunc adih mei khay bam puna chang. Zala ram di kasa how, how mei si ning da ni, how la ram di kasa na, mei ta bok ki ni kum la di na ni, a? Peng a ning a ni ho, peng a ning a tan hin zo la ri do. Nang tuang dimple tui nthuk lang na bok lui the. Kumut di the, sai ta. Dimple na hei na bui zang khat lian ngai ta. Kumut di hei sai ta ni. Nu tan tam. An zo kho. Cheng e na complain sw bammei khang suang tho. Athei ice cream date ta zi dai. La gua hamei la re ni. Ai ki tho nu no mei la ni ngai. Sai dau cheng ni na asta lan nan para nu. Lup mei lum hang ni na ni. Ice cream date kummei thau kummei tat khang partner kummei mei na ni invitation tu nu le ni hei ta tho ai accept la nu le. Tuang zai ma pu is dai nu zo kho. Rai khou tho First Korean War tu lan hei sarang e. Hei khou ni tiki atau tho. Atau zuk khou tho First Korean War tu lan hei. Civil sikia. Wila ha civil sikia twmei gaymei lan ni, simei lan ni. Korean lover pung da, drop down thau puni, civil sikia twmei tabui kabo so ni. Ai thai mak khe. Sarang hiya twmei ki ho, mui na rai tau ra thong mei la tim ho, I love you e thai na ni ki. Civil sikia ho thai lam khe kum zang ra drop down la tu tho. An tu kho, atuang phone khou lu nking pian pat the, atau thu nang khwan na di the, king ni mei. Phone number thau guang nu the. Phone khou thong na nu hei tu na sam khou ni. Phone nung lu pang ni, maram mei ra suan mei ta, king le lak pa hei tuang se. Te, boy mei king da ni mak khe nang khwan na di he. Yai ko, yai ko, than za kho. Panty hei du ye, atau, atan zian nuh mei ganv khou zian lou la tho. Zian nuh mei ganv khou zian lou la ho, kaganv ram am ganv khou, oi, zian ni twmei guang dap za tho. Ya rui ko, nu tan tam khe na mei ganv ta ni. Ko, Manipur parent will send their out of Manipur for exposure. Ha? But won't allow them to go out of their house when they are at home. Ni khou guang da ning he, bung na ni mei the na ta riu, mansei sw sim tuang e, mansei sw si sim thai lou ta riu ni. Thau na. Ki kaniw nau nunc pang nau kapeng thau lou bam tho, tabui sw ta bam cho, tabui sw bam cho ni. Tu nau le ta bam puni, kum sw si ta bam ni thau ngan si. Kau hei kapeng tam ho, kapeng tam ho, hei. Kalung guang da, kalung guang da, kalung guang da ho, ram heng ta dari ho, ram heng ta dari ho ni. Gang makmei tuang line la da. Than za kho, first step of making chini cha is asking how many people want chini cha. Chini cha kasiam mi tuang. Ta thau chini cha zang ni bo, zang pla bo. First step na ni. Than za kho. Your boyfriend who has not even crossed Maram is telling you, you are the most beautiful girl in the world. Sa tau social media zuk khou bui ni, na social media khou ra, nang di ha huaymei, nang di ha as chuimei ni. Tuan kan ha chuna ni, ha kamei ke tuan kan ha, ha. Ata ni flirt, flirty message akhat na tha guang lou khou zau, alung thu rup rup thai tini zau nina. Flirt message kummei. Thau lou nu e flirt message, for example, kummei sw na. Akiu flirt sw bam ti mam thay mei ra kini. Thau kummei flirt sw tan, how flirt tuang message bang. Title bang, gayna thay kan rui nai na ni a. Hei bang ta try zau na. Lung thu a rup rup ni, kumna tha, rup rup the ma ni. Di dai bam puni tum tha. Check tu check khon de da. Tang zau khou. Oi, next year alun how gay kani the, asai kum thu aliu mai thina. Asai kum thu aliu mai thina, kumna si bam sin si bam kani ho ni. Kun kro kumna. Ta fing ba tum he. Gay the kummei tu tu ta khou comment swn ta kai tu khou, reyliangmei comment zau khou. After keeping this Bon Hiak song as alarm at 6 a.m., I started getting up at 5 a.m. Nam rang rok mei ra samei. Keng zi lang nang keng kai, YouTube khou ra, Bon Hiak ni zau tang the. Instagram khou ra, Bon Hiak ni zau tang the. Facebook khou ra, Bon Hiak ni zau tang the. Patim ha. Hei lu a, alarm khang la tik tina theu ma pung hei na lam zo hei da. Khou sro khang la ra pui. Pat nim khang ta duan man ra mani. Teu pung zu khou pam zon ma duan ra man ra ma kha. Khan mang ro na. Teu bui ning na. Khou pung, khou dai. Rak pati na ni, apoi mei kha, tang ro khou. Elizabeth Malangmei, tu zau luai kai ni khou, nau keu the, sa mei thai rap khou, kabiu hak the bo. Kabiu mei ni azu nai pne ni, mei thau ni, tapi tuang so mi thai mei na, tu tuang zang tuang ni ni. Azu tu ram nge ni mei ta ni, tang ro khou. User tu ta ta katak, nani Bon Hiak reels tei lap lou si bro. Simple request, tang ro khou. Gay lung gang, gay lung ngam gonmei. Bro, nang ni Bon Hiak lu da viral ta bammei lu hei dance swlou zau zau wo. Ai second request. Third, Zion Gangmei, sir, nang ni Bon Hiak tuang reels alepna upload swlou zau da. Third request, third request tau tang hei ni, le lap ni de. How gay how si e, how how si di da, lem thai mei ki nangniw tuang request thai lou na ni, nangniw ta ti pian lou mei swna, lem am tuang e de, how gay how si e na ni, lou da gai pu. Na khang de tu e, rapui ri sam sui lou mei akhang. Nang mang tang pari tei, thu hei ra bam da de tho, mei ram mei how lou e the, thu ram mei ba pau cho ning pung the. Lum lou, lum lou, ba la lou bam riu. Lum lou, lum lou, sa pui la ti wo. Tang zau tu khou, user adu da, nang tuang video pang ta khwan na, mei sam khwan kai ngam bam di he, lukuk tu moi moi o. Nang sam kai katum, kai bam ta, pipun rok de, ha. Ai ro hok lak e, ai tuang video khwan ro hok lak e, pipun kai moi tuang e, lam than na, ha. Lam than ma pi tua. Pai na tu kabiu nung tuang nai ni, Gangmei gay tuan. Last khou ti how loumei pui meng ta thau so, lum si e chana. Lum si da bam khang mak khe, kiu de he. So thoi bam ta da mui na Instagram sin mui na gaymei thoi pune ni. Hei ta he, Tangkhulmei tuang actress tu ni, celebrity tu ni khang he ni. How gay kanmei, ani. Kum nap ro pamei hei dan, dai di di pamei ni. Khang swna thoi kuan nga loumei sini te, zau lam guay na like, share, subscribe hei swlou pu. Mathang khou ni guay guay video tu ku da bam pune. Amen. Kap chan pat ta te, nang kap chan mei kalai.